Mabasak kaya barangay hall tuyan. Kitamam na niya aramiden dagiti kagawad. Anya nga itar aramiden da. Agsilsil punda. Kunakon kay. Pudno gayam di ibagbaga dagiti makakita. Sumsumrek na nga agpaisaw. Ang mapandala ang agsilsil pa ni barangay hall. Ni sekretary may. Nakaturaw iti sangwanan iti computer na. Ni tresorera ngay. Nakanganga, nakaturog iti lamisaan na. Nakitam ni Marikwanang. Ay, may sabod na dyan. Puro laglag-tulag to agsilsil pa. Na, anya ngay aklase a barangay officials dagita. Amo nga ni Kapitan Daytay ang mapaspasamak dito barangay na. Pare, umayak man nagipulaw. Anyat ipulong mo. Diyan nakita kaya barangay hall, pare. Anyat nakita mo. Dagiti kagawad mo, agsilsil punda. Da sekretary, ken treasurer, nakaturog da, kabayatan iti oras, ti duty da. Andiya. Amo ka, di mo amo dayta, mapaspasamak dito barangay mo, pare. Talaga dyan mo. Diyan mo kat, nusumbrek dag trabaho dan. Nakaon ti TV, nakaon ti aircon, ken nakaon ti electric pan. Ay nagmayat abiyagdan, pare. Ay, agyaman naktain danon mo dagita. Kitwa na, pare, naira na lumabasak. Bayam, baga kita. Sana mabalin day tangar aramidan ta. Susugal tayang. Tay paradaan na, Chay. Man ano nga eh. Ang mga no makita ni Kap. Sana makita. Abay aya amatanagan kayo unay. Yun bawal ti agsugal dito eh. Agsusugal to pay dagiti kakagawad. Ay, wongki diya. Makikita kita ng agsusugal iti balay da kagawad Marteng. Iso asaan nga ibaw-bawal ni Uncle Inting tisugal. Mas dawa. Mabalinti agsusugal. Basta sana makita. Naway makita na tayo dito paradaan. Diag lamang tayo. Agtatalay tayo ito na. Sige. Rugyan tayo nga ro din ti agsusugal. Bada, kumita ka ijay paradaan da kwaraw. Ambok daytan, saan na masapol nga ipakitam kanya. Nabayagan na makitkitak na kita at anod nga agsusugal dita paradaan da. Agmalmalumdang agsusugal. Apay, saan nga ta makitkita ni parenting aya da kita? Damagam ang mga nuarap meten ni Kapitan. Tadinan makita ti kalukwan nga aramiden dagiti tanod na. Imbis nga grundada da kita, agsusugal da kiday. Agiinom da pay. Sigurado tajay mga bak iti sugal. Isunto meten ti agpainom kadakwada. Ay, agkakantadan tumanay, makarengreng. Sandan tumanay agpakaturaw. Adaw ti reklamo dito barangay arumbeng ang maaksyonan ni Kapitan. Apay maray, agan ano ni Kapitan? Ay, jak amo amaray. Agsil-silpon lang dagiti kakagawad na dita barangay haul. Kastamot ti kunada. May sakaditan maray. Anya ngay kumataramidan may kat uray jay kapitan si madot mutan. Amin kayo si Madot. Puro kayo problema. Ne, apa kasta ka ngay? Ado kuman at nagprogreswan dito barangay tayo. No nagagat kayo nga opisyal. Ni kapitan ti pangibagam iti dayta. Tano siya kagawad aklaeng. Siya kat ti ung tamon. May kumanan ni Danon, dagiti nakita ka saan anasaya at mapaspasamak dito barangay, pare. Ay, agyaman nakta nagagat ka nga umay agidandan. Anya nga dagita. Dakwaraw, dagiti tanod na tricycle driver. Agsusugal da, dita paradaan da. Kat nabawal dito barangay ti agsusugal. Urayan niya akla siya sugal. Isumay, agam apay nga aramidin dala tamay, pare. Iso da pa'y atanod, arumbang ko mga agbantay da dito barangay tayo. Ay. Diyak nga minapnapan ije paradaan kay. Ay kat pumasyar ka mga min pare.
Awan nga ron sapatos ko. Agangangan, kay dapan na. Problema ya day ta. Gumatang ka paray. Sa bali a sapatos ti kayat ko. Di agun uni. Ay kit adumot ti kasta klase a sapatos paray. Ada amaw, mapaglakwan. Mapanta paray. Dentag kita. Ah, Kaduan ka. ay sige. Nagmayatan, no ada kumparem akasken ka. Sapatos lang ti problema ni Kapitan. Iso asaan arumrumwar di tabalayda. Way. Unay matan, nagsimple abanag. Uy nga rag. Nagkalabanag daytan kinkuana. Numuna kit awan ni Maribanan. Amang kadwa kinkuana. Amapan gumatang iti sapatos nga aguni-uni ka na. Kay ingkakadwaunan Way. Mapan ko kadwain. Ay, day jay akinalakay na. Kas di a klase ti kayat na sapatos. Di ko malalata. Isong karot ti kayat na. Surwam kay day. Akitak na kapitan kan tata ba dong? Nagpaili damat? Ay kat bayam San nakamot nga inayaban ni uncle mo? Bayam. Tapno makapagsugalak. Sa bagay matkidi Angam, saan na tayo nga taan nakita nga agsusugal ditoy? Unay man nakita na tayo. Anya ko mati maramidan na. Agungat saan nga agungat ni uncle kao? Tuladan tayo dagiti kakagawad nga agsusugal. Ala, agsugal tayo nga rod. Aminan dito'y barangay Kabildatan. Paray. Kumanay mo lang. Day taginatang taas sapatos ba? Ay, uwan paray. Manmano ka no ti kasta sapatos paray. Uwan nga raw. Aguni ko naman. Apay akasta ti kayat mo a klase ti sapatos paray. Tapno sumungadak, amudan asyak. Kita am ti uni na adenggam. Mayatan. Saan na ka akabutay paray? Uwan Saan na ka mga kaskaso dagiti kagawad kantanod ba? Uwan Ang no ita. Mabutang dan. Tana imbaga ng tirayuma. Da kayo akakagawad. Puro silpaw ti gemyaw. Di kay pay agi kapon. Nakasao ka mat. Pudno may nagwara dito'y aglawlaw. Nagado tagtatayab a plastic. Awan pa'y makaiturod nga agwalays. Ni kapitan ti pangibagam iti dayta. Dagiti matanaw, puro dasugal. Anyaya ti kayat mo nga ramiden may. Ay katong palan nyo dagiti kariyaw, iti panawon ti panagkakampanya. Ay na, awan lat malagip ko ngayong karkarek. Isong awan tinas ka na tong palag. Ay, aganad kayo, kindi kapitan. Apay ni kapitan? Nakasagana ka noon nga agunget. Kaano pa'y ayan nagunget-mut ni kapitan? Simro lang tirayuman na. Isong adalang ijebalayda. Jak la mabuteng. Dagiti kakadwak ano kabuteng da. Kaya na ako mga bak. Painumak to manan inon rabe. Video kita manan. Di tayo paturugan dagiti tataw. Palam day tang imbagam ako, Sep. Wey. Natingat mo pulutan, Chef. Anya day jay? Eden sama teka. Kas laglakla ko iti pandisal ko naman. Ha? Imal aldawan nga daglakla ko iti pandisal. Kas lamas asidig Saan kami ako matang iti pandisal? Aldawan, pumanaw ka ditan. Chef, ni magayam kapitan. Ni kapitan mo. Hindi lang mabain. Imal aldawan nga daglakla ko iti pandisal. Chef. Ha? Apa nagulima kayo? Chef. Agtaya kayo na. Chef, ni kapitan. Apa yan nalagip mo ni Uncle Kao? Adarayo madayday. Sana makapag na. Nakatakdar iti likudam. Ha? Ay sus. Uncle, naimbagan ti rayo man? Hagtataray tayo. Ay, di kayo tumaral. Agmi-meeting tayo, tap naglilid na wag tayo. Ala, sumurot tayo kanya.
Teng, nainungtan ni parin teng, dagiti tanod na, tuya. Un ka nung araw. Sinirmunan na ida, anagmalmalem. Agasam tagsusugal da. Inton ko nagiinom da. Puyatan da dagiti taktao. Naungit magayam, dahi ta kumpare, no sumraw. Ay katuan na. Kitain taman, no niya ti mapasamak nito yung barangay tayo. Ita, ta nakaungatin ni kumpare ngayon teng. Oh, da kayo nga da dito barangay hall. Asikaswan nyo di mangalay ti barangay clearance na. Ape asyak ngay. Ni treasurer ah. Agpipin na to doon kayo. Alangan mo ta siyak ti ibaw niyaw. Sika nakagawad, tawan mo't lang tararamidam. Ay na, agsilsil po nakakitkitaan niyo. Da kayo na tagbuy-buya kailangan mo dita. Ni, anya day jay kagawad. Ay, jakam mo ah. Hindi tayo tago nun. Pagawidin tayon di agalay ti barangay clearance, tag subliin ton bigat. Saan mo na pagsublian? Tawan makasango ang mga sikaso. Kapay ngawan makasango ang mga sikaso kada kaya. Ha? Hala, ni gayam kapitan. Sikaswan niyo ti may mga lahat ti barangay clearance. Ay, Wan kapitan. Si kamot kagawad ko nang. Anyat araramidam. ay kwa, kapitan. Awa nakla dito'y barangay hall si madut kay aminan. Ay kwa. Agtrabaho kayo. No diyo kaya't asukatan kay amin. Ay, sige, agtrabaho tayo. Ay na, makapanergyos mat ni kapitan. Kalaat matlatan anag parang. Nagungot ti rupa na. Kunak manog saksakit pa'y laang. Ay, naungot gayam at talaga ni kapitan. Kaday tamanin. Agtrabaho tayon. Ay, agalibtak tayo. Nay, Sige tayo. panakaigam kayo iti walays. Pala, kindas pan. Linis kami, tata. Pinagikap na kami ni Uncle Kao. Ay, rumbang lang. Tanay, nagrugit na ito barangay hall. Ha? At daitan ni Uncle Kao. Sige, linis kayo. Agungot ni Uncle Kao. Aglinis kayo, wala tutungtong kaya. Aglinis kami Kwa, ka. aglinis kami. Jak kaya takdir ah. Aglinis na kano paray. Siyak, ti makapanagnag, iti da ita. Ay, rumbang lang. Tano jak idaong tan. Nay, jak kaya sadot-sadot atanaw. Talaga gayam nga imparit mo ti agsugal dito barangay, kapitan. Ay, imparit ko na. Winarni nga kung dagiti kakagawad kan tanon ka. Ano ada agsusugal, ay delikado dan. Isumat lagayam nga awanin ti makita nga agsusugal. Dapat agsusugal dito, dotak ti ulunan. Na, ay, mapankanukat ni badong kunubigat ije barangay haul. Ada mga sikasukin ko na ijay baray. Bawal nga men dagiti nakaduty di barangay hall nga ag cellphone ita. Good morning, visitor. Please come in. Nida. Nagmayatan, ito umay dito barangay hall. Please sit down. Kasla malagip ko iti grade 1 na ka. Anyat masapul mo, kabadong. Ngay, si kagayam, tinakajutay, kagawad ko anak. Awan. Katnon niya man ti masapul mo, asikaswanda ka adagos. Nagmayatan, kasta kuma kanayaw. Tararara, tet, tet, ina. Kanina daw. Nagsapamutan analpas di transaksyon mo ije barangay haul. Wine, inasikaso na gayam anasayaat. Pudno gayam di imbaga ni kapitan. Nga da naka-duty a kagawad. At dapay da sekretary akan treasurer. Wine, sandan na nakaturaw. Nalinis matlaangan ije barangay haul. Ay, katwin ah, nakalinlinis tuya. Pinagkapidak pa yung araw. Mapanak samot ah. Kanya kayo mo timapan mo aramidon niya. Dakas ayan no mapanak agpasyar. Agpasyar ka lang. Bumisita ka lang
Ay kit mapangka. Tapno mapadasam met tinapinta sa panangasikaso da. Ada iti mang good morning kin ka. Ibagada, please sit down. Kunada. Na. Mayat nga rod ah.